Lección 16. Toro krohodov dibidikroti. Hodronire hahogete bienda. Aune hodronire nuneñude. Los reptiles y anfibios en Obere. Bobodá, sapo, gure, rana, cera, tortuga, iguana, curo, camaleón, hidrasi, moracho. Icha, también se dice cule, o también tibi, que es culebra. San, que es boa, megrasi, que es borriguero, y jálaga o laga, que es cocodrilo. Ahora tenemos algunas oraciones. Bogotá, Joroncuete, el sapo come mosquito. Gure, netore, bomire, aunedrune. Esta rana es bonita, es de color azul y negro. Cera nue bodorego aune guadarribi. La tortuga camina despacio y tiene el caparazón duro. Nune cribidiqui. La iguana vive en los árboles. Hidrasi cabre ñuquia crobore. Hay muchos morachos a la orilla de las quebradas. Kuroto jabomige botogo muare. El camaleón se pone de varios colores. Ichacare tomigobdi. La culebra verde está en la hierba. Sancrito cribidiquin. Una boa grande está en el árbol. Megrasi nunenuse. El borriguero vive en los huecos. Jalaga nuneñocride. El cocodrilo vive en el río. Hatuaida, nos vemos. Espero que esta lección les sea útil para su aprendizaje en el idioma Ngobere.